Гол кертә. Малайҙар, сымараҡ уйнағыҙ әле. Батҡысым йоҡлай алмай. Баязит, Тимерхан, шауламағыҙ, бәпесем йоҡлай алмай. Чү, чү, илама, бәпесем. Бәпесем илап күкрәп бөттө. Малайҙар, сымараҡ уйнағыҙ әле. Йоҡла, йоҡла. Ура! Гол! Юҡ, дөрөҫ түгел. Шайбаға ҡул менән тейергә ярамай. Әһә, еңелдеңме? Һин мутлашаһың. Дөрөҫ түгел. Әйҙә шуйҙан саҡырайыҡ. Судья? Кемде? Ана теге бумалар баштарҙы саҡырайыҡ. Ҡыҙҙар, Самира, Азалия, килегеҙ әле бында, ярҙам кәрәк. Нимә? Әһә, беҙ ярҙам һорағанда бер ҙә тыңламанығыҙ. Ярҙам кәрәк булған берәүҙәргә. Ҡыҙҙар, зинһар өсөн, телдәренән бал тама, үҙҙәренә кәрәк булғас һайрайҙар. Беҙҙән дә ярҙам кәрәк булыр әле, ҡыҙҙар. Кәрәгегеҙ һуҡыр бер тин. Имә? Хәйерле кис, минең дуҫтарым. Һаумы, Нимә булды һеҙгә тағын? Нишләп бойоғоп ултыраһығыҙ? Эй, мынау ҡыҙҙарҙы. Нимә булды? Йомошоғоҙ төшөр әле. Әйҙә, Асия апай, судья булһын. Вот башын Тимерхан. Мин судья? Бер нәмә лә аңламайым. Әйе шул, Асия апай судья. Ҡыҙыу матч бара, судьяһыҙ булмай. Баязит мутлаша. Үҙең бит еңелдең. Асия апай, әйт әле шуларға, шауламағандар. Бер ҡурсаҡтарҙы йоҡлата алмайбыҙ. Әйт әле уларға, Асия апай. Һеҙ минең башымды тамам бутанығыҙ. Һеҙгә бында бер түгел, ә ике судья кәрәк тә инде. Ике? Һуң, бына ошо ике малайға бер судья кәрәк. Һеҙҙе дуҫлаштырырға тағы ла бер судья кәрәк инде. Ҡайһығыҙҙан башлайбыҙ? Ә беҙ ҡыҙҙар менән дуҫ. Беҙ үпкәләшмәнек. Минең бәпесем йоҡлап китте инде. Минең дә. Әйҙә, Асия апай, бергәләп хоккей уйнайыҡ. Мин судья буламмы? Юҡ, һин ҡыҙҙар янында бул. Ярай. Әйҙә, башлайыҡ, тиҙерәк, тиҙерәк, ҡыҙҙар, әйҙәгеҙ. Мин башҡа утлашмайым. Татыу уйнайбыҙ. Бергәләшеп уйнағас, дуҫлыҡ еңде, дуҫтарым. Ә һеҙгә оҡшанымы? Эйе, әйҙә тағы уйнайыҡ. Баяз, бөгөнгә әйтеп торор, әүен баҙарына барырға кәрәк. Тағын бер генә, Асия апай. Иртәгә дауам итербеҙ, яраймы? Судья һәр ваҡыт хаҡлы, йоҡларға икән, тимәк, йоҡларға. Тыныс йоҡо, һаулығыҙ. Тәмле төштәр күрегеҙ, малайҙар, ҡыҙҙар.